Ja, Pavel, velkomin aftur í íslensku úrvalsdeildina. Hérna, hvernig vildi þetta til? Þetta vildi nú bara þannig til að hérna, ég náttúrulega búin að vera að leitast það í sumar að hérna, fá eitthvað gott úti og það kom bara ekki gott. Það var ekkert svona spennandi í boði sko, sem ég svona var tilbúin að fara út í og hérna, ég ákvað því bara að koma henni heim og hérna, síðan nú sagt við aðra sko, þetta nú ekki bara svona körfuboltalega ákvörðun sko, þetta líka bara svona persónulega ákvörðun og hérna, í staðinn fyrir að standa í þessu endalausu hálki frá ári til ári sko, með að finna sér lið og óvissu sem fylgir þessu, þá það sem er líka bara fínt að hérna, geta komið heim og svona fikra mig bara aðeins áfram í lífinu bara. Komið eitthvað önnur lið til greina heldur ungar? Hérna heima? Já. Ég talaði nú við önnur liði sko en hérna svo settist ég nú bara niður með þeim og þeir vita náttúrulega alveg hvar ég vildi náttúrulega helst spila og við bara hérna komumst bara, það var svona hugur í okkur báðum að bara ganga frá þessu og það gekk bara eftir. Töluverðar breytingar á hópnum frá síðustu leiktíð ekki satt? Jú, það hafa náttúrulega verið þvílíkar róturingar í gangi hérna bara síðan að ég fór sko endalaust af einhverjum útlendingum að koma inn í, ég veit ekki hver að velja það og hérna, þannig að vonandi ná að finna smá svona festu í þessu bara með þessum hópi og hérna finna svona þessa svona einingu sem ég man eftir hérna síðast að ég var hérna. Það var ekki bara hæfileika ríkt lið sem voru með heldur, var þetta mjög samheldin hópur, bæði sko leikmenn, stuðnismenn, stjórn og þetta var svona flottur hópur í kringum þetta og vonandi náði að skapa svona svipaða stemningu og hérna hæfileikanir eru til staðar. Pavel, maður þarf nú ekki að vera skildur Nostradamus í beina kallegg til þess að svona reyna að gera sér í hugalund að einhverju minn nú og ekki fyrsta sinn setja KR efst í spá félaga og forráðamanna í deildinni. Já, en ég held að KR stefnir bara á það. Þetta er ekki lið sem vill vera eitthvað í bakgrunninum og koma ykkur með óvart. Þeir vilja hérna, vera taldir bestir og sanna það svo. Og, hérna, en ég held að svona þegar maður lítur í kringum sig í deildinni að það eru mörg lið sem eru á mjög svipuðu róli. Sko, og hérna, ég held að þetta sé verði bara jöfn deild sko, það er mörg lið sem mér finnst vera á mjög sko sterk, byggð á mjög sterkum grunni sko. Takk fyrir þetta Pavel og velkomin heim.